Aasianni angalaarnitsinni sammisassagut arlaliussapput tassaasut piniagassat, erinarsorneq, nipilersornerlu, atuarfeqarfik kiisalu sanningasoq tungujortoq. Paasisassarsiornitsinni juuluaqqap nammineerluni aqqusaarsimasai akuuffigisaalu aallaavigissuagut. Jørgen Reimer juuluaraq Manermiormiuuvoq Aasiannut nuunneq. Manermiut Aasiaat kujataata kitikanniani 20 kilometerit missaanni ungasitsigisumi inissisimapput. Piniarneq, pinialunneq aalisarnerlu eqqarsaatigalugit Manermiut eqqaa maanna Aasiammiunut piniarniarfissatut periarfissanut ilaavoq. Atagu juuluaqqamut tamassuma eqqaa soqarnersoq pinngortitarlu pillugit tusarniaaffigilaarallartigu. Jørgen Reimer, Aasiammiutoqanngortut ilagisaat maani nikorfaqatigivara Aasiaat kitaatuingajannguani. Juuluaraq Manermiormiuuvutit, Manermiuniit qanga maanga pisimavit? 1963-imi juulimi maanga nuuppugut. Tassa Manermiuni niuertussaq ajoq iluk isinngorummata naggataajullu uagut maanga nuuppugut. Tassa taamanerniilli tamaanimiunngorpusi? Suu, allamut nuunngilagut. Tamaani Aasiammiunngorpugut taamanili. Manermiut maanngaanniit Aasianniit ungasinngilaq massakkullu ima oqarsinnaavoq piniarfii Manermiut maanilu inissisimanitsinni sumiiffimmi ataasiulersimapput, piniarfiit eqqaassagaanni suut sammineqarsinnaasuuppat tamaani Aasiaat eqqaani? Tassa piniagassat assigiinngitsut tamaasa eqqatsinni Manermiuni piniartarpagut taamaningaatsiarli 30 kingorna. Saarulliit, uukkat, qeeqqat, aammalu ilaatigut qalerallit misigittarpagut Seqqarlermi. Aammalu ilaatigut avannatsinni suluppaakkat aamma aalisarsinnaasarpugut ukiukkut. Aammalu taamanikkut ipuinnaajugallaratta eqalussuarnialertarpugut ningittakkersorluta eqalussuarnut. Taakkuami tigui tunisaapput amersuilu aamma tunisaallutik. Timmissat aamma tamaaniipput? Suu, timmiaqartaqaaq. Sualummik taamannak maajikkunni sikueriartuleraangat Seqqarlermi miternialertarpugut, tassa imaattaramik unnukkut pulasaramik taavalu ullaaralaaq anialersarlutik. Qamallugit nuannertarpoq. Naammagileraangatigillu tassa angerlaannartarpugut. Aammami tuniniaavissaqanngilagut, aamma asiunissaa persarisaratsigu. Takanani qeqertarpaalukassaapput, tassa taakkua aamma immaqa Manniaqqap nalaani ornigarluartarpusi. Taanna ilumoorpoq, Manniaqqap nalaani taamanikkut ipuinnaajugallarmata uagut Manermiormiusugut kisitta mannissarniarnerusarpugut qeqertanut. Ima ilaanni paaliarsuit ulikkaarlugit angerlartarpugut. Tassami aamma sualunniinnarluni ajormat paaliat puurisaratsigu. Ammassaat makkulu puisit aamma sammisarsimassuasi? Suu, uanga peruleqqaarninninngaanniit piniartuunikuuvunga aalisartuullungalu aammalu qaannamik atuisarnikuullunga, qajartortarnikuullunga. Taavalu ammassaqaleraangat Seqqarlermut ammassiartarpugut. Kisiannili taamanikkut ataatakkut angajoralu Kaapak oqartarput ammassiarniarlutik Kangianut, tassa Qasigiannguit eqqaanut agunnaasaartarpugut aatsaat tappuani amerlanerusarmata qaannamut amissat assigiinngitsunillu atugassat alussat tappuani katersortaramik. nuannertaqaaq. Tappavunga ingerlaaraangatta sivisusaraluarpoq kisianni nuannertarpoq assut aallaarsimaarluni. Qaammat juunimi aallaakajuttarpugut, juuni naajartuleraangat utimut saattarpugut. Nivaakkoorlusi ingerlasarpisi? Suu, nivakkoorneq kajunnerusarpugut. Ataasiarlunga eqqaamagiga immaqa taamanikkut taquarunnikuugatta nalunaaqutaqarataalu, nivaami uninngalaarsinnarluta nivaarmiut sineriarmata Inussujorunnermut ingerlavugut, makkulumi qapiagassat anaanama suliassai, aataami erisagassat, tassa unnukkut Inussujornermut pigatta qapiarpoq anaanarput sininngilaq. Uagullu taquarutilernikuugatta imaat aamma sinippiaraat. Ataatarput oqarpallappoq naammalerpoq aallartariaqarpugut Manermiunut. Ullaakkut ullaarorsimatiginerpugut suli Manermiormiut sinittut Manermiunut pivugut. Tassa taanna eqqaamasarpara qanoq itseriarsimatiginerpugut taamani nivaat eqqaaninngaanniit ipuinnarlutalu kaarsutsiagujarlu. Juulua, piniakkat assigiinngitsut taajukkatit ulluni makkunani ullutsinnilu suli taakkua maani pigineqarnerlutik? Taamaappoq, tassa saarulliit kisimik akuttunerulerput. Uagut 45-mi pujortalaartarpugut 22 fodsimik. Taamanikkullu saarulliit naligivaat. Saarulliit 60-it tungaanut saarullippassuit pisarisarnikuuvugut laasterput ulikkaarlugu. Taamanikkullu taarteriup tisalerfiat eqqaasanngikkaanni sissami tisallugillu errorlugillu suliarisarpugut. Suliarujussuuvoq. Pujortalera lastia ulikkaaraangami saarullippassuit pisarineqartarput. Kisiannili kiilumut 9-eqarami taamanikkut saarullik. Annertoorujussuarmik isertitsivissaani ajorpoq. Juulua, nunatta sineriaa sinersoraanni qaqqartoorsuup kangerluppassuillu nalaagassaallu. Kisianni massuma Aasiaat eqqaata pinngortitap pissusaa allaaneruvoq. Qanoruna allaanerutigisoq sinerissap ilaani? Tassa ilaatigut portunersaqaraluarpoq kisianni qeqertarpassuit tamakku pukkittuinnaagamik, allaanerussutigai angalaartalerama assigiinngitsunut, tassami Nanortalimminngaanniit Qaanaaq tikillugu angallavinikuuara. Tamakku Kujattaani sualummik qaqqat tupigusuutigisarnikuuakka takusaleqqaarakkit. Nunat portussusii uagut peroriartorfipput pukkittunnguugami aammalu tassami sungiusimallugu ajunngitsumik angallaviusinnaallutik. Kulturitsinni sammisaalluartut ilagaat tulleriilluni erinarsorneq. Tamanna Aasianni qangali ingerlanneqarsimasoq ilisimavarput. Taalliortoq erinniortorlu Peter Olsen 1920-kkut ingerlaneranni Aasianni taalliornermik erinniornermik erinarsortitsinermillu ingerlataqarsimavoq. Erinarsoqatigeeqarneq Aasianni ingerlanneqarluartutut oqaatigineqarsinnaavoq. Maannamut erinarsoqatigiit peqatigiiffii pingasut ingerlapput. Taakkua saniatigut angutit erinarsoqatigiittartut nalliuttuni saqqummertarput. Inuusuttut soqutigisaqaqatigiit saqqummertarput kiisalu utoqqaat peqatigiiffiata ilaasortai aamma erinarsornermik ingerlataqarlutik. Juulua, sammisavit soqutigisavillu ilagaat nipilersornermut erinarsornermut tunngasut pattanneq. Ilaatigullu aamma kalattoortunik sammititsineq aamma soqutigisavit ilagaat. Taanna soqutiginninneq qanga aallartissimavamita ilinnut? 15 ukioqarlunga. Taamanikkut ataataga qinusimavoq pattagiannguamik tukkartarissamik Manermiut Oqaluffiata pattagiassaanik. Taanna 1945-mi tikippoq. Qaammatini pingasuni ukiukkut sungiusarpara nammineq nuutit atii ilikkariarakkit taakku aallaqqaataaniit qataanneq tullia qatitoorlu taakku qaammatit pingasuni taakku ingerlappakka. Pattassinnaanngorlungalu qaammatit sisamassaat ingerlatilersoq. Oqaluffimmi pattuusinnaanngorlunga. Tassa maannamut, maannamut suli taakkua ingerlattarpatit? Aallutarivakka suli maannamut, immaqami inuutillunga taakku aallutariunnaassanngilakka. Juulivara, maani erinarsoqatigeeqarnikkut allatigullu periarfissaq qanoq ippa ingerlatsiniarneq? Ajunngilluinnartumik ingerlapput, aamma akulerisimaffigivakka uanga. Maannakkullu erinarsoqatigiinnik ingerlatsivunga. Aammalu taassuma saniatigut kalattoortartunik aamma ingerlatsillunga. Tassa ataatsikkoortippakka taakku marluk. Massakkut soqutigisakka taakku inuusuttuuninni soqutigisakka ingerlapput. Maani taakkua soqutigisavit ingerlannerini sukkut piffissami qaqugukkut saqqummiuttarpisigit? Ippassaani aliikkutariffimmi taakku takutitseqqaarput kalattoqatittartuutigut, assut nuannarineqarput. Arlalippassuit sungiutereernikuugamikkik. Kisianni ajuusaarnaraluartumik atisassannguit taakku uniformissai ininngitsoornikuugamik maani piniarfiit annoraaminernik amigaateqarmata. Tikittooriarutta taakku immaqa inuiattut tullersoornermi taakku takutinneqarumaarput. Nipilersornerup tungaatigut, pattannerup tungaatigut, samminninnissamut periarfissaqartoqarnerluni maani illoqarfimmi? Taamaalluarsinnaavoq, uagut ukiarmili atuarfik attartoq tassami attartornikuuarput marlunngornikkut pingasunngornikkullu. Marlunngornikkut tulleriilluni sungiusarnermik atortarparput, pingasunngornerlu kalattoqatinnermik sungiusarfigisarlugu. Tassa aamma oqaluffimmi pattattuuneq qaallatsiakka taanna qanoq ingerlatsigisarpiuk manna tikillugu? Qinnuigineqaraangama oqaluffimmut pattakkiartoqqullunga imaluunniit arlaatigut amigaateqaleraangamik massakkut sianerfigisarpaannga. Ataasiarlugulu ippassingamiinnaq nukigipiluppunga assut tassa. Taanna isikkaninngortoq pattattussaarusimallutik sianerfigimmannga inortuilaarlunga oqaluffimmut tikiuppunga. Aamma ajunngitsumik naammassivoq. Tassa erinarsornerup nipilersornerup tungaatigut ingerlatsinissamut maani periarfissarititaasut aallussiumasuni ammapput, immaqa taamatut oqartoqarsinnaanerlugu. Taamaappoq tassa immaqa uanga soqutigisara taanna oqarnittut ingerlaterusuppara suli sapilernissaq tikillugu immaqa. Massakkummi oqarsinnaavunga peqqillunga suli nappakuluppallaartarnangalu. Aasianni ilinniarfiit annerit marluupput, tassaallutik Avannaani Ilinniarnertuunngorniarfik aamma Inuutissarsiornermut Ilinniarfik STI. Aasianni meeqqat atuarfiat kammeqarfik maanna 620-nik atuartoqarpoq, 59-inillu ilinniartitsisoqarluni. Juuluaraq 1960-ikkut aallartisimalersut ilaquttanilu Aasiannut nuussimaleramik atuarfeqarfimmi ukiorpaalunni sulivoq. Juuluaraq, ilinniarfiit arlallit Taavagu taamani maanga tikikkassi ilinniarfiit siuit maani ingerlappat? Tassa arnat ilinniarfiat pinnga. Taavalu angutit ilinniarfiat uaniittoq. Taamanikkut taakku ingerlapput. Kisianni illaveqarpoq ikani kammeqarfiup. Taamanikkut annertoorsuunngitsoq. Ima avannamut isuani tassani illaveqarpoq. Tassani sulisarpugut. Ukiorpaaluit suliffigiva atuarfeqarfik? Suu, ukiorpaaluit 20, ukiut 20 sinnerlugit atuarfimmi sulivunga. Ineriartorneq atuarfeqarnerup iluani qanormita illit isinni issimava? Taamanikkut ningiussat atuarfeqalereersut maani, atuartalereersut maani nuuppugut ningiussallu taakani illaviata qulaani ineqarput. Atuarfiup illaviata. Taava ukiuni suliffigisanni ingerlasuni ineriartorneq qanoq ingerlasimavami taava? Sukkangaatsiarpoq atuarfiit sanaartulermata kollegiallu nappartiterlutik. Aamma 1980-imiit 83-imut nuliara kanani kollegiani ningiunikuugami. Nunaqarfinninngaanniit atuariartortut paarisarigamigit. Uangalu soorunami qimassinnaannginnakka aamma ilagivara. Nuuttaqattaarpugut. Ilissi Manermiuni atuarsimanersi uterfigillatsialaarutsigu atuarfeqarnikkut qanoq taamani ingerlanneqarpa meeqqanut? Uagut atuartunngoratta oqaluffinnguaq atuarfiutigisoq. Taanna sulimi taqqama napavoq. Taanna atuarfiuvoq. Inortorpara maani sissap qulinnguani uanga oqaluffik atuarfiutigisoq taanna issuinnaq, uanga taanna angumerinngilara. Atuartitaaneq qanormita ingerlava taamanikkut? Uagut ataataga ajoqiuvoq, 1900-imi ajoqinngorsimavoq Ilulissani, ukiuni marlunni ilinniariarluni ilinniarfissuani Ilulissat. Tassa ajoqinngorami nuuttaqattaarsimavoq Killernut, Kangersuttaamut, Manermiunut. Tassa Manermiuni atuartitaanerput uagut maajip ingerlatilaalernerani taamaatittarpugut ukiakkummi aallarteriarluni. Atuarfeqarnikkut maani massakkut inissisimaneq qiviarutsigu, qanoq illuarfimmut sunniuteqarsoriviuk? Uagut maanga nuunnissatta nalaanili atuartut qanoq ineriartorsinnaanerat meeqqatta angumerisaat angajulliit. Maani atualereersimapput 60-ikkut aallartilaarneranik ima, allatut ajornartumillu tassa ornittariaqaratsigit maanga nuunniartariaqarsimavugut. Manermiuniuna ajoqiullugalu, atuartitsisarlungalu naalagiartitsisarnerma nalaani inuerukkami. Taamanikkut palasi Kaali tikippoq iikilimik nuutsikkiartorluta sunaaffa. Tassa maanga nuutsikkiartorluta. Sunaaffa allatorluinnaq periuseqarniarluni. Tikillungalu oqarfigivaanga Tununngasumut ajoqinngortariaqarputit, Tununngasoq ajoqassaqanngilaq. Kisianni isumaqatiginninniarpugut nuliaralu immaqa minutsit arlaqanngitsut. Nuliara itigartitsivoq meeqqagut maani atuarnerat pissutigalugu. Pinaveersaartitsineq sammisassaartitsinerlu eqqarsaatigalugit Iminngernaveersaartut Peqatigiiffiat Sanningasoq tungujortoq Juuluaqqap maanna siulittaasuuffigisaa ingerlataqarpoq. 1975-imiit 1983 ilanngullugu taamanikkut Blå Korsinik taaneqartartut kattuffiat maani Aasianni qullersaqarfeqarpoq. Taamanilu aamma juuluaraq siulittaasuuvoq. Atagu sanningasup tungujortup illuutaa Pilu qanillattoriartigu. Juuluaraq illoqarfiup qiterpasissuanut ingerlariaratta illu Pilu qanillattorpoq, tassalu taanna sanningasup tungujortup illuutaa. Taannaana qanga pilersinneqarsimasoq? November 29, 1969-imi atoqqaartipparput. Taamanikkut nuanneqaaq atoqqaartitsigatta. Illu taanna maagali nuuppugut, persarineqartoq sanningasup tungujortukkormiuninngaanniit. Tassa oqaluusereqattaartarparput ukiup kaajallannerani ilaatigut annertungaatsiartumik katersuiniartarpugut aningaasanik assigiinngittukkuutaartunik taanna illu anguniarsaralutigu. Qujanartumillu taamanikkut 35.000-inik siuleqatassatsinnik pissarsereerpugut 1969-imi. Taakkulu iluaqutigalugit aningaasanik attartorpugut. Naleqarpoq 118.000-inik. Illuutitaarsimaneq peqqissimissutaanngilaq. Ilumoorpoq. Uatsinninnaanngitsoq aamma peqatigiiffippersuit maani iluaqutigeqaat aningaasarsiorfigalugu ullumikkut. Juuluaraq illuutissinni sammisartakkasi arlalikasiugunarpoq, suut sammisarivisigit maaniillu? Illuuterput sapaatip akunneranut ullut tamaasa sammisaqarfiusarpoq. Tassa ataasinngornerminngaanniit sapaat ilanngullugu. Ataasinngornermi peqatigiiffiit, ataasinngornermi tallimanngornermi peqatigiiffiit attartortarpaat ullukkut aningaasanik nanniarfigalugu. Taavalu arfininngornikkut ataatsimiittarpugut. Taavalu sapaatikkut aamma immikkoortortarput neriunneq meeqqat peqatigiiffiat aamma ataatsimiittarluni. Taavalu qaammatip aallartinnerani arfininngorneq siulleq Biibilimut sammisaqarluta ataatsimiiffigisarparput. Tassanilu ilaasortanngortussaqaraangat ilaasortanngortitsisarluta. Massima illup sunniutaa maani illoqarfimmi qanormita ippat? Ullumikkut oqartariaqarpugut ukiut sisamat matuma siornatigulli meeqqat inuusuttuut toqqaallu maani unnussiuaartittaratsigit arfineq-marlunit unnuap qeqqata tungaanut. Tassanilu sammisaqartitsinermi ukiukkut, ukiakkut aallartittarpugut oktoberiminngaanniit juullip tungaanut taavalu april naggataani naggataallartarluta. Taannalu isumaqarpunga iluaqutaallusorujussuusoq meeqqanut sualummik mikisunut arfinilinniit maani ukiullit maani isersimaqataasinnaasaramik. Taakkualu aamma isumaqarpunga unnukkut angerlarsimaffinni imigassamik atuisoqartillugu. Taakkunnguit aamma uanga oqartarpunga paarisarigut maani unnummi isersimaartillugit. Qiianaveersaartillugit allatigullu. Sanningasup tungujortup ingerlasimanera ukiorpaalussuit ingerlanikuuvoq, massimalu illup aamma ingerlanera ukiorpaalussuanngorluni. Illup ingerlanniarnera qanoq imminut nammassinnaanerluni? Tassa 1969-imi pisarigatsigu akisugaatsiarpoq, 118.000-eqarami, naleqarami. Taamanikkullu aningaasat 35.000-it pigereerpagut, taakkualu siulequtsiullugit napparparput. Ukiullu qulaaluat akilerparput. 15, ukiut 15-it akilersortussaagaluarlutigu. Tassa massakkut ingerlaneranut aserfallattaalainnermut kalleriinneranullu annerusumik immaqa aningaasartuuteqarfiuvoq. Taamaappoq, suu. Kisianni aamma allatigut nalliuttorsiornerit Tikeraaqattaartarnerit pilersittaratsigit upernaakkut. Taakku aamma aningaasanik nereqangaatsiartartut ingerlattarpagut. Tassa siunertarisamut naapertuuttumik immaqa sunniutilimmillu ingerlasoq. Taamaarluinnarpoq uanga naliliisarnera malillugu taamaappoq. Kattuffiup tassa aningaasatungujortup siornatigut aamma Blå Korsimik taaneqartarnikuusup imaluunniit ateqarnikuusup ingerlanera maanngaanniit aamma ingerlatseqataaffiunikuuvoq. Suu, 1975-imi Nuummi ataatsimeersuarnermi Aasiannut nuuppaat. Taamanikkut Nuuk ingerlatsisuugaluarluni siunnersuusiuneri amigalersimammata. Taamanikkulli ukiuni arfineq-pingasuni 83-imi Nuummut nooqqippoq. Kisianni tassani ukiuni arfineq-pingasuni ingerlaneranni 75-imiit 79-imut siulittaasuunikuuvunga nuna tamakkerlugu. Aammalu 79-imiit 83-imut siulittaasut tulliatut ingerlanikuullugu. Tassa imaappoq suliassagut taamanikkut aalluttarpagut imannak ajornartorsiutai nunaqarfimmi illoqarfimmiillu qappialatsigoornagit, ornillugit, tikillugit, oqaloqatigalugit ingerlattarparput. Nanortalimminngaanniit Qaanaaq tikillugu angallavinikuuara. Aammalu nunaqarfippassuit tamaasa najortarlugit. Pappialannertigoornanga kisianni tikillugu nammineq suliassaq suliarisarlunga. Pinaveersaartitsineq ukiuni kingullerni aallunneqartorujussuuvoq. Pinaveersaartitsinerup iluani ilissi qanoq inissisimavisi? Pinaveersaartitsinermi ataatsimiititaliami kommunimi ilaasortaqartarpugut ukiut tamaasa. Tassa taanna ataatsimiiartarpoq, taakku ataatsiminiaraangata pilersaarusioqatigisarparput illoqarfiup iluani. Taamaalilluta tassunga attuumalluinnartuuvugut pinaveersaartitsinermut. Suliat qanorluunniit uatsinniit malunnanngitsigigaluaraangamik allat peqatigiiffiit ingerlatsineratigut aamma malunniuttarput. Tassa nunamut tamarmut kiisalu illoqarfimmut imatut ersarissorsuarmik imaluunniit nipituuliortorsuunngikkaluarlutik sunniuteqarluartuuvoq. Suu, ilumoorpoq. Tassa aamma Naalakkersuisut angullugit siunnersuuteqartaraluarpugut imigassap qanoq ililluni atugaasinnaanera, qanoq ililluni pitsaanerusumik inuiaqatigiinnut iluaqutaasinnaanera oqaluuseriassanngortittaraluarparput, kisianni ajoraluartumik ikinnerussuteqartut uagut isumarput ima naammassisarpaat, ajoraluaqaaq.